Ríkisstjórnin vill að Bankasýsla ríkisins sem stýrði útboði Íslandsbanka verði lögð niður. Bankasýslan fullyrðir að stjórnvöld hafi verið upplýst í öllu söluferlinu. Stjórnarandstaðan krefst þess að þing verði kallað saman. Rússneski herinn hóf stórsókn í austurhluta Úkraínu seint í gær. Orrustan Donbass hafin, segir forseti Úkraínu. Forseti leikmannasamtaka Íslands segir óeðlilegt að knattspyrnumaður sem hefur sætt rannsókn í meintu kynferðisbrotamáli hafi verið í byrjunarliði FA þegar Íslandsmótið í fótbolta hófst í gær. Siglufjarðavegur milli Fáskrúðsfjarðar og Stöðvarfjarðar slysagildra og metinn hættulegasti vegur landsins. Bæjar yfirvöld í Fjarðabyggð sætta sig ekki við 10 ára bið eftir endurbótum. Stöldur á verkinu, fyrsta hvíta móðurinn í Ameríku eftir Ásmund Sveinsson, hefur verið kærður til lögreglu á Snæfellsnesi. Tvær listakonur hafa viðurkennt að hafa rænt verkinu og sett það inn í sitt eigið verk í Reykjavík. Komið þið sæl. Þingmenn stjórnarandstöðunar segja að ráðamenn geta ekki skotið sér undan ábyrgð á sölu Íslandsbanka með því að leggja bankasýsluna niður líkt og ríkisstjórnin tilkynnti í dag. Forsætisráðherra segir að framkvæmd sölunar hafi verið gagnrýniverð og hún hafi verið á ábyrgð bankasýslunar. Ríkisstjórnin hefur ákveðið að bankasýsla ríkisins verði lögð niður og nýtt fyrirkomulag tekið upp til að halda utanum sölu eignarhluta ríkisins í fjármálafyrirtækjum. Þar verði lögð áhersla á ríkari aðkomu Alþingis. Við erum með löggjöf þar sem kveðið sérstaklega á gagnsæi, upplýsingagjöf til almennings og ég held eins og kemur fram í okkar yfirlýsingu að þetta ferli núna sýni að þessu var ábótavant. Sumir myndi segja að já, þið væri jafnvel bara að kasta bankasýslunni undir rútuna þegar þetta kannski mál sem að þið ættu í raun að vera að bera ábyrða. Já, við þurfum þetta fyrst að horfa á löggjöfina og þannig að ég lít svo á að við byrjum á því að horfa á rýna löggjöfina sem snýst þetta. Síðan liggur það fyrir að bæði fjármálaeftirlit Seðlabankans og Ríkisendurskoðun eru að rannsaka þessa tilteknu sölu. Og ég held að við þurfum síðan að bíða og sjá hvað kemur út úr þeim rannsóknum áður en við getum svo tekið ákvörðun næstu skref. Söluferlið hefur verið harðlega gagnrýnt fyrir ógagnsæi og val á kaupendum, en meðal annars fengu smáir skammtíma fjárfestar og starfsmenn fjármálafyrirtækja sem komu að söluferlinu að kaupa. Það nóg að bankasýslan viki? Nú hefur verið í krafa í þjóðfélaginu til dæmis að fjármálaráðherra axli ábyrgð og viki vegna þessa máls. Já, ég tel í þessu máli þá þetta bankasýslan sem fer með framkvæmd málsins. Þau atriði sem fyrst og fremst eru gagnrýni verð lúta að framkvæmda atriðum. En framkvæmdina þessu máli liggur hjá bankasýslunni. Starfsmenn bankasýslunar hafa ekki gefið kost á viðtali vegna málsins, en tilkynnt var í dag að ekki verði greitt söluþóknun til þeirra sem höfðu milligöngu sölu hlutabréfana þar til niðurstaða rannsóknar Seðlabankans liggur fyrir. Í yfirlýsingu frá bankasýslunni segir að orðalag ríkisstjórnarinnar framkvæmd útboðsins hafi komið á óvart. Útboðið hafi verið í nánu samstarfi við stjórnvöld sem hafi verið ítarlega upplýst öll skref sem stigin voru. Einhver svona pressa á þig að jafnvel slíta þessu stjórnarsamstarfi? Það myndi ég ekki segja nei. Og þú sér enga ástæði til þess? Nei, ég bara legg á það áslega sem ég segi, ég menna í þessu tiltekna máli sem við ræðum hér. Að við ljúkum því að rannsaka málið. Já, þetta sagði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra í morgun, en við reyndum í dag að ná tali af fleiri ráðherrum ríkisstjórnarinnar. Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra hefur ekki gefið kost á viðtali í hátt í 2 vikur, en við náðum tali af Bjarna Benediktssyni fjármálaráðherra sem staddur erlendis og ég ræddi við hann í síma núna bara rétt fyrir fréttir. Já, margir myndu segja að þið værið bara að varpa ábyrðinni yfir á bankasýsluna af ykkur. Við höfum einmitt verið að benda á það að sum þessara framkvæmda atriði sem að bankasýslan ber ábyrð á eru bara til skoðunar og það verður að sýna þolinmæði til þess að leifa þeirri skoðun að fara fram. En hlýtur þú sem fjármálaráðherra ekki að bera loka ábyrð á þessu máli? Ég ber ábyrgð á því sem að ég tek ákvarðanir ég geri það. Ég tel að ég hafi undirbúið vel tillögugerðina til bankasýslunar að fara í framkvæmd á útboðinu á þeim forsendum sem að ég lagði upp með. Ég ber einnig ábyrgð á því að hafa tekið
afstöðu til tillögu bankasýslunar um loka verðið. Sérðu einhverja ástæðu til þess að stíga til hliðar til þess að allavega lægja öldurnar? Nei, ég hef nú ekki verið að hugsa um það. Já, útspil ríkisstjórnarinnar í morgun kom mörgum í opna skjöldu en samkvæmt heimildum fréttastofu að þá var starfsmönnum bankasýslunar ekki kunnugt að þetta stæði til fyrir en að tilkynning birtist það í fjölmiðlum og á vef stjórnarráðsins. Þingmenn stjórnarandstöðunar hafa gagnrýnt þetta í dag og kallað eftir því að þingið verði kallað saman fyrir heldur en áætlað var. Já, hvernig bara horfir þetta við ykkur? Þetta bara mjög sérstök ákvörðun verði ég að segja. Við förum úr því að vera með ríkisstjórn sem talar að þetta hafi verið stórkostlegt ferli frá upphafi og síðan í það tveim vikum síðar þá í raunni viðurkennir forsætisráðherra í morgun að það hafi verið ýmsa brotalamir á ferlinu, telur upp atriði sem mögulega þýða að lögbrot hafi átt sér stað, þar að segja lokað útboð hafi ekki mátt vera vegna þess að litlum fjárfestum hafi verið hleypt að og svona fleiri þættir, en virðist beina þessari ábyrgð að fullu leiti að bankasýslunni, þrátt fyrir þessi ljóst í lögunum að ábyrgðin á ráðherra, þannig að það búið að viðurkenna að það varu stóri ákallir þarna á, en ennþá eru þau samt að víkja sér undan ábyrgð. Tekur þú undir það? Já, ég tek algjörlega undir þetta, en eins og ég reyndar hef oft sagt að þá kom ekki til þessu ferli mér á óvart, mér finnst alveg spórin liggja, eða semst ef þetta raki bara frá hruni, hvernig að staði hefur verið að ýmsu svona hlutum, þá var þetta bara að finnst mér fyrir sér, en ég tek algjörlega undir það að þetta á ábyrgð ríkisstjórnarinnar og þá náttúrulega einna helst fjármálaráðherra og þó að ég sé telja bankasýslana við algjörlega klúra málum, þá svolítið verið að reyna að sleppa ódýrt frá því að setja sökina á hana. Eina. En hvað þarf þá að gerast næst? Já, ég tel að það þurfi að gera rannsóknarskýrslu Alþingis, bara ekki spurning þetta mál og það sé alveg út í hött að það er bara að fara einhverja millileiðir þar með ríkisendurskoðun og fjármáleftirliti fyrst sem að ég til dæmis held að fjármáleftirliti njóti bara ekki traus eftir allt sem undan er gengið. Kristrún, hvað vilt þú sá gerast næst örstutt? Það leikur auðvitað fyrir að ríkisstjórnin þarf bara að gera hreint fyrir sínum dyrum í þessu máli og það þarf að fá óháðan rannsóknaraðila að borðinu. Þau tala mikið það og forsætisráðherra síðast í morgun að fá allt upp á borðið og því ættu þau að geta orðið að þessari beiðni að skipa óháða rannsóknarnefnd eins og stjórnarandstaðan hefur kallað eftir. Einmitt. Takk fyrir þetta og við segjum þessu lokið héðan frá Alþingi. Takk fyrir það, Alma Ómarsdóttir, og þið ættið síðan að ræða þetta áfram í Kastljósi í kvöld, ekki rétt, Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Jú, þetta mál síður en svo að lognast út að hver vendingin á fætur annari hefur verið í dag, þannig að fyrsta virka dag eftir páskafrí eins og þið fórið yfir hér áðan. Við fáum til okkar Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra og við ætlum að spyrja meðal annars út í þessa ákvörðun ríkisstjórnarinnar að leggja niður bankasýsluna og hvort enginn í pólitíkinni telji sig þurfa að axla ábyrgð. Svo verða íslenskar óbyggðir kortlagðar en þær hafa hingað til verið ómæld víðótta og við kíkjum á myndlistasýningu hjá Agli Eðvarsinni. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg, og við förum þessu næst til útlanda. Orrustan Donbass svæðið hafin að sögn Úkraínuforseta og rússnesk stjórnvöld segjast hafa ráðist á meirinn 1000 skotmörk frá því stórsókn rússneska hersins hófst seint í gær. Stórsókn rússa á Donbass svæðinu hefur lengi verið yfirvofandi og nú hún hafin eða eins og forseti Úkraínu orðaði það. Зараз вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якої давно готувались. Talið að 40.000 rússneskir hermenn séu á Donbass svæðinu, þar sem héruðin Donetsk og Lugansk eru. Harðir bardagar geisa við 480 kílómetra langa víglínu í austurhluta Úkraínu og rússnesk stjórnvöld segjast hafa ráðist á yfir 1000 skotmörk. Enn reynir fólk að flýja frá svæðinu og í gær tókst meðal annars að koma tugum sjúklinga á líknadeild einni í Donetsk héraði á brott í tæka tíð. Frá því rússneski herinn réðist inn í landi 24. Febrúar hefur hann náð töluverðu landsvæði á sitt vald, eins og sést á þessu korti. Rauði liturinn táknar svæði sem rússar hafa þegar náð til sín og röndóttu svæðin eru þau þar sem rússneski herinn sækir fram og hefur yfirhöndina. Síðustu hermenn í varnarliði Úkraínuhers í borginni Mariupol eru inni króaðir í verksmiðu. Þeim höfðu verið settir afar kostir að leggja niður vopn og gefast upp og þá yrði lífið þeirra þeimt, annars yrðu þau drepnir. Síðdegis í dag sögust hersveitir á bandi Rússa hafa hafið áhlaup á verksmiðuna.
Skelfilegar afleiðingar orustunnar borgina leyna sér ekki. Много жителей погибло. Молодая девочка, я знаю точно, погибла до 30 лет. Ее убили вот на глазах у меня у знакомых вместе с ребенком. С ребенком, маленьким ребенком. Rússar og aðskilnaðar sinnar sem styðja þá hafa þegar skipað sinn borgarstjóra í Mariupol. Ça vous gêne pas vous justement de dire je suis le maire alors qu'il y a quelqu'un d'autre qui a été élu? Нет, конечно, не смущает. Еще раз повторяю, мы перешли под юрисдикцию Донецкой Народной Республики. В Донецкой Народной Республике я легитимная глава города. Þótt Ivashenko líti á sig sem réttmætan borgarstjóra, virðast ekki allir íbúar þessarar stríðshrjáðu borgar meðvitaðir þessar vendingar. Нет, и никогда его не видела. Я ничего не слышала. Я ищу своих детей, внучку, дочку и зятя. И разбомбили дом. Вот иду от них и ничего не хочу не слышать, не видеть и не знать. Danmörk verður óháð jarðgasi í síðar en árið 2030 gangi áætlanir dönsku ríkisstjórnarinnar eftir. Mette Frederiksen forsætisráðherra landsins tilkynnt þessi áform á blaðamannafundi í morgun. 13% orkunotkunar Danmörkur eru brennsla jarðgas. Gasi kemur annars vegar frá Rússlandi en hins vegar úr lindum Dana sjálfra í Norðursjó. Sú vinnsla heldur áfram en ákvörðunin ekki síst tekin til að losna undan því að vera háð stjórn Vladimirs Pútins Rússlandsforseta orkugjafa. Lykilþáttur í aðgerða áætluninni að tengja 400.000 hús í Danmörku sem eru hituð með jarðgasi við hitaveitu. Stjórnvöld veita styrki til uppfærslunar. Så i 2023 er Danmark uafhængig af russisk gas, men, og der er et men, og det er fordi vi er koblet op på det europæiske gasnet, hvor gassen flyder frem og tilbage, så man kan sige, selvom hvis ikke vi var det, så kunne vi sige, at næste år så er vi uafhængige, men da vi er en del af det europæiske gasnet, så har vi behov for, at de andre også bliver uafhængige, så at vi alle sammen bliver det, og det er derfor vi nú virkelig banker til udbygningen af den vedvarende energi. Eggert Gunnþór Jónsson sem sætt hefur rannsókn í meintu kynferðisbrotamáli var í byrjunarliði FH-inga í leik þeirra gegn Víkingi í bestu deildinni í gær. Forseti leikmannasamtaka Ísland segir það mjög óeðlilegt. Framkvæmdastjóri ISI segir útgáfu reglna mál sem þessi hafa tafist. Eggert hefur að undanförnu sætt rannsókn lögreglu vegna meints kynferðisafbrots. Málið fór frá ákærusviði lögreglunar á borð héraðssaksóknara undir lok síðasta mánaðar. ISI segir að reglur til að taka af allan vafa í málum sem þessum hafi átt að vera tilbúnar í síðasta mánuði. Lagaleg atriði hafi þó tafið það. Við erum svona að skoða akkurat þá niðurstöðu sem kom til okkur bara núna rétt fyrir páska frá þessum vinnuhóp. Hvað aðgerðir getur íþróttahreyfingin gert, hvernig eiga aðilar að bregðast við. Því oft ekki farið í viðbrögð því að fólk veit ekki hvernig eiga viðbrögðin að vera. Og við viljum vanda okkur, við viljum reyna að hafa þetta í lagi. Þetta stríð ekki á móti bara almennum lögum í landinu. En þetta er mjög flókimál og þetta er akkurat það sem kannski íþróttahreyfingin hefur verið að kalla eftir að ISI setji einhverja línu sem bæði félög og sérsambönd geta unnið eftir. En eins og í tilfelli sem þessu hjá félagi þegar leikmaður er sætir ansók, ekki bara gilda sömu reglur hann og aðra í samfélaginu? Sko fyrir mitt leiti, við myndum bara tala út frá sjálfum mér, þá finnst mér mjög eðlilegt að þegar uppkoma mál sem vekja upp svona þessa óvissu, hvernig sem það er, hvort það er ofbeldismál eða hvað sem það er, að þá sé eðlilegt aðal að stíga til hliða meðan verið er að allan að rannsaka mál eða skoðu. En það er hins vegar undir hverjum aðal fyrir sig að setja þannig reglur. Forseti leikmannasamtaka Íslands segir að knattspyrnan megi taka sér vinnumarkaðinn á Íslandi til fyrirmyndar í málum sem þessum. Hvorki þjálfari liðsins né forsvarsmenn FH hafa viljað tjá sig málið. Ef leikmaður er undir opinni lögreglurannsókn eða rannsókn á yfirvaldinu einhvers konar ofbeldisbrot að þá fylgir okkur það sjálfsögðu eðlileg krafa að við komum til sér ekki að spila á meðan staðan er þannig. Bæjarstjóri Snæfellsbæjar hefur kært þjófnaðarverki Ásmundar Sveinssonar fyrstu hvítu móðurinni til Ameríku í Ameríku til lögreglu. Verkið stóð við Laugarbrekku á Snæfellsnesi en hefur nú verið komið fyrir inn í nýju listaverki sem sýnt við nýlistasafnið á Granda. Fyrr í mánuðnum var skúltúrnum fyrsta hvíta móðurinn í Ameríku eftir Ásmund Sveinsson stólið af stalli sínum við Laugarbrekku á Snæfellsnesi þar sem verkið hefur staðið frá síðustu aldamótum. Verkið frá árinu 1939 og af Guðríði Þorbjarnadóttur landkönnuði. Guðríður talin ein víðförlasta kona heims sem uppi var í kringum árið 1000. Hún sigldi átta sinnum yfir úthöf
og ferðaðist fótgangandi svera Evrópu. Guðríður var fædd á Íslandi en sigldi til Grænlands og þaðan til Vínlands. Hún eignaðist þar barn, Snorra Þorfinnsson, og talið að hún sé fyrsta konan af evrópskum uppruna sem fæddi barn í Ameríku. Guðríður fór einnig til Rómar. Og okkur brá náttúrulega alveg gífurlega þegar við uppgötvuðum þetta og trúðum við bara ekki hver hefði gert svona. Óttuðumst við versta að ykkur hefði stólið þessu bara til að bræða það eða gera eitthvað. En svo komist við að því að það voru tvær listakonur sem sögðust hafa stólið verkinu og við erum ekki mjög kátt við uppgötvuðum það. Listakonurnar eru Bryndís Björnsdóttir og Steinunn Gunnlaugsdóttir. Þær hafa nú komið verki Ásmundar fyrir innan í sínu eigin verki sem nú til sýnis fyrir utan nýlistasafnið í Marshallhúsinu og Granda. Þær segja upprunulega verkið rasist og hafa ekki skilað því á sinn stað þrátt fyrir að hafa verið beðnar það. Að vera að dæma nafnið á verkin út frá síð fyrir tímans í dag bara svo svakalega galið að mínu mati. Ég meina, ég segi það nú ofta, þegar ég var krakki þá borðaði ég sambólakrís, borðaði negrakossa og við vorum alltaf að syngja tíðin litla negrastráka og í því fólst engin rasísk skilaboð að einu en einu tagi. Tímarnir breytast, siðferðir breytist með og ég alveg samferðum það að listamaðurinn, ef hann var að gera verki í dag, þá hefði hann fundið allt annað nafn. Ég held að fólk finnist þetta bara afskaplega dapurt. Listakonurnar hafi sýnt virðingarleysi. Við erum búin að kæra þetta til lögreglunar. Nú máli bara komið í hendur lögreglunar og hún mun fara í það að endurheimta verkið að við teljum. Stjórn Nýlistasafnsins segir stolna verkið hafa birst að óvörum fyrir utan safnið án nokkurs samráðs eða samþykki safnsins. Stjórnin vonast til að málið verði list með virðingu fyrir höfundar og eignarrétti annarra með hagsmuni samtímalistar í forgrunni. Þjóðvegur 1 á milli Fáskrúðsfjarðar og Breiðdalsvíkur hefur ítrekað verið metinn hættulegasti vegur landsins, mjór og alsettur beygjum og blindhæðum. Algengt að bílar lendi þar utan vegar í hálku og ekkert farsímasamband á köflum. Þó að Suðurfjarðavegur sé malbikaður, ekki hægt að segja að mikið hafi verið lagt í hann á sínum tíma. Vegurinn þvengmjór og í hálkum á ekkert út af bregða. Við ókum fram á erlenda ferðamenn sem höfðu ekki heppnina með sér, en voru samt heppnir að fara ekki út af hinum einn eða enda á einum af fjölmörgum klettabeltum fast við vegkantinn. Bæjaryfirvöld í Fjarðabyggð hafa ítrekað reynt að vekja athygli á nauðsyn þess að bæta veginn, sem hefur komið verst út í öryggiskönnunum Eurorap. Þetta hættulegasti vegkafli landsins. Hann gríðarlega hættulegur, mjög þröngur og mikið að blindhæðum í honum. Og eins og allt og mörg dæmi sanna þá ber hann ekki þá miklu umferð sem er hér veginn, bæði þungaflutningar og ferðamenn og íbúar í Fjarðabyggð. Hættulegasti kaflinn á milli Fáskrúðsfjarðar og Stöðvarfjarðar næstum 34 km langur og þar slitrótt farsímasamband. Þungaflutningar hafa aukist mjög veginn, ekki síst með afurðir laxeldis frá Djúpavogi. Nýlega lögðu tveir þingmenn fram þingsályktunar tillögu að innviðaráðherra verði falið að flýta uppbyggingu vegarins. Já, og maður þarf ofta að halda niður sér andanum. Þetta hérna sérstaklega í blindhæðunum. Þetta einfaldlega skelfulegur vegur og það bara ekki hægt að hugsa sér að það ekki að fara í endur uppbyggingu á veginu fyrir en 2032. Við sættum okkur ekki við það. Nú fer hver að verða síðastur til að fara á skíði í Bláfjöllum áður en sumarið gengur í garð. Skíðasvæðið verður hins vegar opið til hluka 9 í kvöld og Hafdís Helga Helgadóttir fréttamaður í Bláfjöllum og þá liggur beinast við að spyrja þig hvernig færið og veðrið í Bláfjöllum núna? Já, takk fyrir Jóhanna. Ég held að færið, það er að minnsta kosti snjór í fjöllunum núna. Ég veit ekki hvort að það sé fyrir þá allra færustu að einmitt fara á skíði í svona færi eða hvað. Einar Bjarnason, rekstrastjóri skíðasvæðisins hérna í Bláfjöllum. Jú, allir þeir bestu geta að skíða í þessu og þetta reynir á bara hæfnina. Getur þau það, getur ekki og börnin oftast best í þessu. Þau fljóta ofan á með að við sökum ofan í bumburbólarnir. En það einmitt kannski svona... Já, allra síðasta tækifæri til þess að fara á skíði í Bláfjöllum núna, eða hvað? Já, eins og við finnum þá að byrja að blása eina aðeins núna og svo eftir minnætti þá að byrja að rigna allt svakalega og hvessa. Við vitum ekkert hvernig það lítur út eftir morgundaginn en við erum mjög bjartsýnir og teljum það að við getum opnað helgina. Einmitt, og það var blíða í dag, eða hvað? Já, í dag og í gær...
það er bara þessi tveir dagar búin að bjarga geðhilsunum páskana. Við það verið betra að vera hérna með kajakleigu páskana heldur við skíði. Og þannig að þið búist við því að geta opnað helgina en það verið að loka á morgun eða hvað? Já, ég get ekki séð betur það og svo bara keirum við fram að mánaðamótum. Þannig að þeir sem að eru alveg skíðasjúkir ættu kannski að drífa sig hingað upp eftir og nýta síðasta klukkutíman en við þökkum fyrir þetta í bili og sendum aftur í efsta leiti hérðan úr Bláfjöllum. Takk fyrir það, Hafdís Helga í Bláfjöllum í góða veðrinu þar og þá liggur beinast við að tala veðrið. Það verður suðaustan 10-18 á morgun með rigningu landið sunnan og vestanvert, en hægari og þurrt að kalla norðaustanlands. Hiti 3-10 stig, það dregur úr vindi síðdegis. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga, hér rétt á eftir, eða þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur frá íþróttafréttum kvöldsins. Íslenska kvennalandsliði handbolta á erfitt verkefni fyrir höndum í vikunni. Næsta dagskrá leikur við Svíþjóð á morgun. Úrvalsdeild Karla í fótbolta fór á stað í gærkvöld. Íslandsmeistrar Víkings hófu titilvörnina á sigri í Víkinni. Það var alveg taugaspenna. Það var taugaspenna smá í mér, það var taugaspenna í leikmönnum og taugaspenna í áhorfendum líka. Og Ísland vann stórsigur á Búlgaríu og HM í íshokki í gær í B-riðli annarrar deildar. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Ríkisstjórnin vill að Bankasýsla ríkisins sem stýrði útboði Íslandsbanka verði lögð niður. Bankasýslan fullyrðir að stjórnvöld hafi verið upplýst í öllu söluferlinum. Stjórnarandstaðan krefst þess að þing verði kallað saman. Rússneski herinn hóf stórsókn í austurhluta Úkraínu seint í gær. Orrustan Donbass hafin segir forseti Úkraínu. Forseti leikmannasamtaka Ísland segir óeðlilegt að knattspyrnumaður sem hefur sætt rannsókn í meintu kynferðisbrotamáli hafi verið í byrjunarliði FA þegar Íslandsmótið í fótbolta hófst í gær. Suðurfjarðarvegur á milli Fáskrúðsfjarðar og Stöðvarfjarðar slysagildra og metinn hættulegasti vegur landsins. Bæjaryfirvöld í Fjarðabyggð sætta sig ekki við 10 ára bið eftir endurbótum. Stöldur á verkinu fyrsta hvíta móðurinn í Ameríku eftir Ásmund Sveinsson hefur verið kærður til lögreglunar á Snæfellsnesi. Tvær listakonur hafa viðurkennt að hafa rænt verkinu og sett það inn í sitt eigið verk í Reykjavík. Jæja, þá þessum fréttatíma að ljúka og þar komið að íþróttum, svo veðri og svo kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld, en nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á roof.is. Við viljum að setja gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Lyfleysutilraunin getur heil